Kuidas on Tartu rulluisumaratoni ettevalmistused sujunud? Ma usun, et rulluisumaratoniks ettevalmistused on kõik ilusti joone peal ja kõik, mis vaja teha on olnud, on ka tehtud. Teeninduses, ehituses, transport, vabatahtlikud, ma usun, et kõik on valmis ja homne päev veel põhiline ülesanne siis rada valmis seada ja võistluskeskus üles ehitada ning siis oleme valmis rulluisutajate vastuvõtmiseks. Kas nüüd ilmateate lubatud kuumus on ka mingeid muudatusi toonud? Lubatud kuumus ei ole suuri muudatusi toonud, küll oleme teenindusega seonduma tõsiselt üle vaatanud ning püüame siis kõikidele osavõtjatele ka pakkuda nii palju külma jooki, kui see vähegi meie võimuses on ja oleme üle vaatanud ka teeninduspunktides toimuma, nii et loodetavasti kõik rajal olijad saavad ka joogi kätte teeninduspunktidest. Kas kuumus avaldab mingit mõju ka rajale? Rajale otseselt kuumus mõju ei avalda, pigem avaldab ta mõju rulluisutajatele, kes rajal liiguvad, aga ma usun, et kui valida sobilik sõidukiirus, mitte liigselt pingutada ja ka vedelikku tarbida piisavalt, siis ei tohiks ka rulluisutajat see kuumus segada. Eks ta natuke palav on sõitmiseks, aga ma usun, et pigem palav kui suur vihmasadu. Aga kui nüüd võrrelda selle aasta võistluste võistluskeskus teil kõige eelmise aasta omaga, siis kas on ka mingid muudatusi tehtud? Olulisi muudatusi ei ole tehtud, natukene on loomulikult võistluskeskust kohendatud. Võibolla üheks suuremaks muudatuseks on autasustamislava nihutamine võistluskeskuse keskosasse. Ehk siis peaks olema autasustamispoodium paremini nähtav osavõtjatele ja ka need, kes siis on ära teinud autasud, peaksid olema rohkem meluses. Kui nüüd rääkida osalejate kohale tulemisest, siis kas soovitate pigem tulla jalgrattaga ühistranspordiga või on ka koht oma autole? Kindlasti need, kes kaugemalt on tulemas, on sunnitud autoga tulema ja nendele autodele me kindlasti kohad leiame. Küll aga loomulikult kõikidele tartlastele oleks palve, et auto asemel valida kas või jalgratas jätta see võistluskeskuses jalgratta parklasse või siis miks mitte ka jalutada või siis kui tullakse uisumaratonis võib ka uiskudega läbi Tartu linna kulgeda. Aga need, kes ikkagi autodega tulevad, et siis neil soovitaks pigem sõpradega koopereeruda ja jätta mõni auto koju, kui see on võimalik. Aga ma usun, et kõikidele autodele on kindlasti ka võistluskeskuse juures koht olemas. Ja kindlasti soovitaks ka tutvuda parklate skeemiga, et oleks teada, kus on võimalikud parklad, nii et siis peaks kõik ilusti laabuma. Kust on võimalik liiklusskeemid leida? Liiklusskeemid leiab Klubi Tartu Maraton kodulehelt www.tartumaraton.ee ja on olemas rubriik liiklus, kus siis on võimalik näha liiklusskeeme, rajaskeemid, parklate skeemid, kõik on seal olemas, nii et sealt peaks olema kogu info kätte saada. Aitäh!